Karom don malia tum, lasi pini gene li solo tum han si kiro ponji, kedam tang alam marjana lo main li solo tum han penang an kipu pon mane ke cethan cimum seroi lo, lasi penang ma ning dog de attack. Si pini bang ke solo tum han ro pon thulo nang. Athi pipu ma bong te li tum karbia tum malong ke history mate phurki mo long samedo. Rong parpi rong be pen cheng lok li tum thek ponong lo. La pen kaprek atum samedo olang ke phir ke thak hin ponon ke paklang pon cheng atum. Lasi rong parpi rong be lamo samai tum je than bon lo bang te jumipik alang li nu sor lo setsi je hutur atum han ka che song ji karjap khlu ko bang pi lalo lasi non sitame le tum non modern akai ho sitame akoi li tum along do thulang ko manoma bang te lapson dak thak si ke thek kere nang ke klang hedi manoma bang te bon mili timungpi pulo bodi kalang kabon mili timungpi li tum ka duka westame alang li kai la mo ke arjulong thai po salang li saminut ke thek pi bang lo alang li men ke kabon mili timungpi pudet kali bonili khongmen po sitame dolang asi kopi po si khongmen po amen ka kur ka chelong lok ma pu bang mo li tum kijur ho che than po no na sitame aprang se li tum alang li kai la mo che than pon se na la si li tum kai ke sitame che thek pon long li tum ke lang dam elop pong te solo non sopin sonon ili karbia tum ke penang ana sona long ke ching barap di elitum lahin si tami man gachi piseroi la pusondo solo so pinso punon lalo la se kabon mili khongmen mate kabon mili timungpi elitum ke timungpi pusi punang po ahok pet ke se alang li mahang ke thek ke June 23 1913 aning kan pusi elitum penangan article salong long ponji la pen ke elitum wikipedia long lelang pon sami long ji penangan details ke sitamene li pini ke reference ke bisi ke news article long pot si and pon la lo la se alang li pomen ke kopson ma pong te Dr. MS Timung pusipu Dr. MS Timung la penalang li payment ke Florissa Kropi Lasia lang litum aprang ke hapu pene nasido po Meghalaya non ke Meghalaya pulo hapu nasido po sitami umpanai po sami litum long pon penangan long ke laselang litum hadak si dolo heading lo lapen ke kopi po salang limen pini en ponang kok potang te sorlo tu mahin pen ke paprang dun ke cheng si pudam lo pong te sorlo chot la pali pinso tum hanan sitami palit thulap la panjo kar biang long pinso tum hanan sitami la pan alang li ke tek thu lalu la si kupiloma pongte HSLC karbiang bong ke pas ceng sitame alang lihen lo posipu ko karbia tumang bong pen metric ke pas ceng ke alang lihen lo okor alu sochot la pukali alu song bong chot la pukali karbiang long pulang lada pinsu tumanan stame papar lap lo halabang su metric ke pas ke lam so kali lo hasot ke kachali li tumar leng tum ke papi hu pahut lang kachali bugeli tum ke kachali phamte chainong ki via le do mu pahut lang tang tela bang sosi HSLC ka chepa pas mate metric ka chepa pas putang telam so kalilo sita me alang li chepa pas let lo lata kaddu ka karbiang bong pen putulang sorlong bong pen putakalilang la pen apuson thak thak se ko puthodalang li 1932 ningkan piluma pong te BA sita me na chepa pas lo lam so lang ma haso kachali la pan chi hung he por alang li nut sorlo so wet pi alang li BA same ka chepa pas tu alang li BA chepa pas cho si dojoi po ma pu la pukali alang li puthot ko piloma plotang te MA sitame chepa pasulang 1936 aningkan alang li kecheng si karbiang bong pen metric ke pas lo kecheng si karbiang bong pen BA ke pas lo kecheng si karbiang bong pen MA ke pas lo langnam thadon atu pudam lo prong te sor lo tu mehen lo di ke thek ke ria hin ke paprang cheng langdam elo plotang te pinso tum ke amena mandak langdon delang lapen ke lancho sialang li dojoi poma a success lan si jutkok poma pukali manela karbiang bong pensilaan ke pas lo pucot poma pukali asamang bong sitame alang li ke kiduna bang asiko piloma pong tem alang li ke je Assam Provincial Assembly along sitame alang li ke suar long bong pen deputy speaker ke man cheng bang lo posipo alang li ke deputy speaker ke man cheng lo suar long bong pen ata samang bong pen la karbia tumang bong pen palam kali de asamang bong pen suarlong bong pen deputy speaker ke man cheng bang jolapu halat lapen ke lancho sing samri pu mapu kali lang alang lia ko puthot do thulang suarlong bong pen MP ke man cheng bang north east pen lata lake karbiang bong pen ma asam pen palam ang pin odonatum lake whole north east ang bong pen si suarlong bong pen MP ke man cheng ko man lo mapong de lake litum karbia tumang bong pen odonatum karbi itu mengbong pen kabon mili timungpi late kabon mili timungpi alang lihan lo komantu ningkan mapong ten 1963 ningkan
alang like member of parliament sitam me man lo sorlong bong pen north isang bong pen ke cheng silo la pen ke lan cho sing samri poma pukali la do thula nga kolang like success jola pu analang like thekere alang liko piloma plotang te alang like APS elipini thek ponlong pokeri Assam Civil Service Commission yeli tom kaddu ka vesami pini ka bor idun chonu pro ditiadi labang so competitive examination along alang like a chairman sitame ke man cheng lo la pen ke swar long bong pen ke cheng si a chairman lo posipu komanto ning kan wa pong te litum lang dam lo pong te dak long ponji 1963 ning kan dia tha alang li MP ke man ma 1952 ning kan la pen ke non APS chairman ke man bang ke 1963 ning kan la po ana ke thek alang li tang te alang li jut kok lo malan cho sing ton kok ma kali la APS long selang li chairman chochor lo ma pula pukali lang alang li UPS long an sitami member mandun lang UPS ke litum kaddo ka wese me chini loge di la se hala dak sitami alang li ke a member chodon lang la pen ke cheng silo pusipu litum lang nam lo pong te north east pen de sorlong bong pen jura po an alang li la se alang li UPS long pen retire dead pen apia bang ke alang li puthot ang deng kunat se alang li enon thuluma pong te alang li ko puthot ang deng mate ko puthot alang li ke success achievement ge pilopong te Nagaland Public Service Commission along pailang li ke chairman manun lilo sorlong bong pen lilo la take cheng si sorlong bong pen kunalo pong te Nagaland Public Service Commission along ilitum da ka samlong ke APSC pulo hala again Nagaland Public Service Commission pulo jolapu la se alang li ke thek lan chon ma tang te lo a hin an chot ma lo ke thek la pen ke alang li la pu sona hin an chon ma kali alang li kaprek hin sitami talent do lang ko pia hin lo pongte alang li lo thek sel te mai li pini ani lang dam lo pongte so lo tum sami lo thek tang lo pongte ki phir ke thak thek the a ho kalima kalang do tum lo thek tang lo pongte sok ke thek the lo thek lo tang lo pongte ki tun ke dang thek the pini so lo tum sitami alang li ke la puson kali alang li example rad phane paklang pon ko puson ma pongte alang li lo thek piglo ake the ke thang hoi teng ni piglo alang li sor lo angbong pen ki cheng si side lo ajata long sitami tang te alang dia ka preng hina wedelo ma do ke phir ke thaka hin sitami alang li thek pik posipu lan chot takali alang li music ka hin sitami violin ke rot sitami kum ke rot sitami thek pik posipu ilitum alang li biography lang dam lo pongte jola puson la sila po an ke thek abang pi kar bia tumang bong pen sinang klang ilitum charlie duneng ma charlie dunang ne donatum pinian ilitum kar bia tum solo tum sitami ma supin so tum sami lo thek tang te isia bang te ne po mai sia sai thek tang lo te isia bang te ne po isia nat silang vet po pugali ilitum ke thek son an ke ilitum paklang ponang ji lapen charlie dunang ji ilitum hala kabon mili timungpi long son thak alang li ke thek do piglo te ma samya ka preng hin music hin ta ke thek do peri ke thak hin samya ke thek do jolapu lasia phia bang ke lang li ko puson ben salang li labang sommen ke chelong lok lo je mo pen ke li tum chitan pom bom lo kabon mili timungpi puse sitami a phia bang ke lang li men chelar pro lo bonili khongmen ko thon je khongmen a men chelong lo tang te la men ka chelong lo bang ke la hen lo to na tum alang li penan ke Wilson khongmen puse po Wilson khongmen alang li ke li tum karbi hiana khai karbi hiana phanle ke do kalide masih alang li ke kapre ka khai phansi ke do penak aposi aphia bang ke alang li amena bang ke kabon mili timung pi pen aphia bang ke chelar ponlo je bonili khongmen samian chelar ponlo last dami banga khai po male ha kapre ka lide last dami litum north east aso to mamat elitum tribal aso lo pudam lo pongte khongmen e khasi lo ke di kalang lo khasi nili matha dam teng te la lo bon nili samil ana details na chine na tum benang pachin tha la salang li labang so Wilson khongmen aphan dokok pena jok sa phia bang ke alang li hadak si dokok lo masi mena bang ke chilar pon thuplot lo jolapu la sitang the alang li lan velo mante litum kachini pon ajar long same ke cheng si samen khlang do no tema tang te alang li la pon velo kali lang do na tu litum penang an hala article song por hi pon long ji alang li ke Indian freedom struggle long sitame kache party do na bang phi lo tho hada kopia movement long ne kopia long no party do ne la bang lan chin ne tema sami hal dang ni la bang so article salong asap so si por hi pon long chot alang li Indian freedom struggle long sami kache paduk dun o bang philo sabang pilo pose litum por hi pon long lo athepi pon ma pong telang li Indian National Congress along pensi kache rap lok bang pi la pen hala bang so ke lang dam lo pong te India sitami hemprek kang thim long le lang ilitum freedom long lelang British atau merideng pen la sehala bang so hot sitam yalang lista me kacipat dugdun pik abang pilo pos ilitum amen tek ponong lo la pen article song same long pon
ลายเห็นโลตัวนั่นทุ่มตั้งแต่ลิตุมปีนี้นี่นิงอารองเรมาคาร์เบียงบองเป็นเราปุษนเกกลางจัดลองสมัยเกเจงเสียงเด้งเกดูดุนลายเห็นโลละสิลิตุมปีนี้นี่ชาลีปอนชาลีดุนปิกในหลังปินโซตุมสตามิซอโลลองสมัยชาลีดุนปิกในหลังเจสอโลตุมเสียจัดลองสตามิอาเมนเกเจงซีจัดลองสตามิอา contribution ดูปีนี้นี่ลิตุมน่าเสียมันปีนังจีปบังกันลายเห็นโลฮักโกฮุด history ลองปุ่นนเปรีเกแท็กเกเพียร์เกแท็กเป็นเจงลกเวลาเป็นร้อนกับเช่นด้านนั้นยาลองเสียจะไม่คายพันกับปัจจุบันยาลองสมัยสอร์โลตัวมา contribution ดูแล้วเป็นเกนอนตัวอันสิตามิลิตัวมาจัดลองสิตามิเกเทคเรียหินปุ่นนสอร์โลตัวเซลิตัวมาพันนังลิดดองนังโดนตัวแล้วเซลิตัวมามันปีนี้แล้วเป็นชาลีดุนทุนังจีปบังลิตัวละให้ history ลองเป็นหลังปนเป็นแล้วเห็นล้อแล้วสิปีนี้ลิเทคเป็นหลังสิทันปนจดป้านี่กับเพลงลิดอนสิตามิจะทันปนทุลนะรอดู